Do athepi do, laso athepi pensi penang an Karbi Anglong arat ke non abangke kacheja, mate kacheja pen kesung kepho pen kevir, kanahok lasonsi do. Lasi aphrangsi abangke ladak isi itum langdamlo pulote mobile phone. Mobile phone kedo ajoine pen ilitum penang an akaheno ason si charlilo. Itum non uve kimi, uve kimi pen chengloklo, uve ban ta lo, sarpimar, sarpimar, osomar angton ta. Itum laso aphone pensi itum kimi charliledet, akaheno si itum charlilo. Laso pen ajoksi itum penang an asai, mate penang an akam ke itum akanahok dokoklo labangke. Lasi lahai akanahok dokok ke itum kopilo lake trending. Trending abostu, kachethang. Kopima kachethang. Non itum le example isi langdam nang ho, pahuman dam nang. Non apuku ahut ke ili arloso atum ke muga pekok pu pute chethangpik di. Lapen det par pekok. Lapen api tos muga, non abang api ingki. Lasonsi angdeng angdeng lasonsi isi trending mate kachelar so bostu abang mane monit atum aning do. Lasonthotsi non akai sitame itum akeme aphansi chelar nang sitame akaheno aphansi itum chelar rong. Laso apotsi itum mobile, laso smartphone pen ajoksi itum Facebook pen akaheno akeme kachepajirpi, kepajirpo nai abang kavedetsi kaheno kapajirpi, kapajirpo pen ajok penang an uve kimi osomar kanahok dolong, penang an biso arlo atum kevirdun dolo, penang an hemtun kaheno dolo, penang an amuso atum ta lahai kaheno dolo. Kacharlilo lake. Kaheno atovar kacharli apot. Lason athaksi dolang itum akeme kacharli atum abangke amethang life aphan, a-future aphan, society aphan, longri aphan upgrade bomlo. Chingthur bomlo. Akeme ason ke-en atum an abangke. Kami kaheno ason ke kerim atum an abangke lake vir bomlo. Si non itum akhei ke pudamlo pulote 100% pen akeme ke kompik, kompik ason penaklo. Another 30% ke akeme lo, 70% ke kaheno si itum ke laso smartphone along pen charli ronglo. Amatsi itum ke kacharli ahin education ahin ta katikup dokoklo. Lapen uve kimi atum koso a-lifestyle, kopi agyan si long nangma hala ta avedetlo. Lapen a-parents atum, api punon, apo punon atum tame asomar aphan kachelang avedet pu. Amethang ani kachepathe, amethang aning kehang. Laso matha pen ajoksi penang an ahemtun chephalangno laplo. Purial chephalangno laplo. Amethang characters tame chephalangno laplo. Lasonsi itum ke laso smartphone abangke itum accept ronglo. Mane endun ronglo, charlidun ronglo. Itum keme aphan abangke charliledetlo. Halalo number one. Number two angdeng abang vangpo itum a-parents atum, di, a-parents atum. Damtang itum tarik 15 ajolo bo, ajolo di. Banghini animsopimar lapen bangkethom keche be aso. Ha, kahelo pen vangsi, latum kopi pen lo la kachechini. Latum kachetong kali. Latum kachetong ke with mobile phone. Smartphone, mobile phone ke atum chetong. Konane Facebook, konane Instagram, konane WhatsApp. Lahai pensi alangtum chetonglo, chingki chethanlo, pirthe pe phone mati pachok laplo. Laso angbong pensi alanglitum tame laso osomar arta kave osomar atum vang pen dak ili Karbi osomar, animsopimar aphan dak Karbi Anglong pen keponsi, hadak kapavir damdeji aphan lone thang boi khelo, malo bisas do. Non adin akai aphan monit aphan komatlo bisas do. Setame lahai osomar atum abhaigo pusi pupo, mate akopai keme pusi itum lakhan nangkokpo. Konane konane atum akacherapdun pen amatsi alangtum pini arni abang akejok longlo, lalo ke di. Akejok longlo, methang adim chevan longlo. So ladak along ma itum mathalo nang komatlo adai kedo. Ladak komatlo adai do itum kipudam nang abangke. Kaprek aphan itum jongno. Methang a-parents atum, pi apo atum. Chela ke adai lo, pi apotlo. Apor pen nangosomar nanglelo ma. Komat pensi kachingkilo. Komat pensi kachelanglo. Smartphone osta kopilo latum ke-use. Check and balance ave. Laso apotsi osomar atum aning hang dokdok ani kepathe long apotsi pini arni api apo therak nanglo, rong rup, rong gaonbura therak nanglo, society therak nanglo, itum Karbi akhei longri ke latum ketherak nanglo, pi apotlo. Itum kaheno aphan pulo itum te kapa-viral kapachethang chatpik. Halaso kapachethang chatpik pen ajoksi emethang si nong chejun, kachejo lapen emethang si nong juno daklo. Lasi itum pubomlo kaita keche kebi aso mate bang akhei aphan itum pi apotlo chere nang itum. Itum akechere ave. Itum ke alam chot akam klemkle. Itum monit ke alam ke ningjepik. Tokpik, ning pe chethanpik, chebujaipik tame akam along abang ave. Api apo atum ta kachelang selek. Asomar aphan chelang selek. Lopung atum api apo atum si ke-ong. Aning hangling alang ta pajoi nang, an ta pajoi nang, pajoi nang, aning emesi nang, aning hangsi nang pu kamatha pen ajoksi. Penang an api apo, parents, guardian atum ke osomar aphan lopung. Halabangso lopung ajoine si pini abang ke ove kimi atum ke pai phak hai no ong munak lo. Non ove kimi atum arlo lutledet. Ta penang an nelitum ason son ke kechini lapen kelut do pusi. Nombor isi, ove kimi atum non ke pinso arlo ave. Drug kecho kachihung. An osomar si keme kethek renti henolap. Pi apotlo lake smartphone. Parents, guardian atum a-responsibility active kave apot. Ajakong chipipe apot. Ne bojar dam ipai po alam dam onda. Kopi akam aphansi dam imai atum arju unde, komat aphansi dam imai atum arju unde. Kevang ahut kopisi kecho ma, kejun ma hala ta itum ave. Hala lo lasi. Kejor atum aphan ta itum ko-an si khangpo. Kecho atum angyong si avedet pulote kejor atum ange vangvele. Ta kecho atum dokok pusi kejor atum ta vangdet. Lasi neli puji, nelitum phoi pen puji abang ke, parents atum asomar aphan akachelang ke lake akenangsot number one. Laso pen aphi si nangmethang asai cheklem nang, laso pen aphi si society aphan klem nang, laso pen aphi si ajat along tame cherap cheturun nang, klem nangji, matha nangji. Tame itum so bostu abang ave. Lasi lahai itum chelar ponpe pulote ove kimi ke kanahok ke 100% pen 60% ove kimi atum ke non kahanahok si onglo. Another 40% osomar atum si non ke dochoklo. Pulote itum akhei longri ma lo next generation ke itum nangchariji ke. Neli depta nangli ta chari verver un-e aji. Ejakong dambomji, e-arta dambomji, itum ove kimi aphan jongsi pame thekthe, ove kimi atum aphan jongsi itum akeme atovar vanvet ko, keme a-platform vangve pulote, itum si arong ahut komatlo itum aphan nangchariji ke, nangchalomji ke. Komatlo itum si akhapo. Halaso abang kenangsot. Lapen vangthu na itum child trafficking pu alam ahet neli pulo. Osomar atum hedi. Konane pen, konane buchok. Konane atum nanglongdunpo, aphi abang nangchelangdunpo. Jurason. Lasi osomar kangbo along. Konane bus dunjui ma hadak si kelong damtang ho. Konane train dunjui ma, konane station si long damtang ho pu dopik. Hisap si un-e lahai dopik. Konat pensi laso akesung lapen laso alam kopi konat pensi kevang lo pulote, itum abangke methang osomar lo thekji pu papi pu atum kamathai ke rong pen atum ke. Lo pathek nangpo, amen pen bang hem bidunpo. Bang hem bidunpo. Hala kebi atum ta amethang osomar aphan chematha, ason chemathathedet. Chelananedet. Amethang osomar ke menangji, bang osomar bang nahok nangji pu bang matha rong. Laso apotsi kebi atum atum, kebi pon atum ta nangmethang osomar asonsi ehem osomar kachebi pon ta pame pon nangji. Ta laso kamatha abangke anuttin along ave. Halasi dolo. Lapen lason athaksi child trafficking, lalo next women trafficking, sarpimar kangbo. Pi apotsi pini ha Bangalore karapji tangho. Ha kachongdan men pen konane Kerala tangho. Hu Bangalore pule, hu he, pi apotsi sarpimar atum ongrelo. Methang osomar bika, chi bikang kraipo. Damrup, katrup. Sarpimar si janjan. Sarmar pen sarpimar puji. Lahai ke itum chetherak nangji, chetherak nangji ne. Lapen lahai ke praibhag ke itum kedo atum kethek atum klemkle de. Bisi ke la rong pen. Asa o thek pehot pehai atum he. Lason atum si ke-ong. Pi apotlo pulote latum jirpi kachelang. Kememe jo. Phone otpo la phone along theklok aling si. Son tangho oi pupo chethan chethanpo lengrup. Apinan pen al aning kehang ason longle pulote. Nangpi thekthepo men pen chibhongpo. Ha, damrup. Jo lasonsi dopik. Si lahai ke itum ining ding nangji. Keduk ma lo kave. Keduk ave ta keduk angse. Keduk pensi keduk angse. Seta itum matha nangji abangke, emethang aphan chematha lok kali. Emethang society, emethang akhei aphan chematha nang, emethang osomar aphan chematha nangji. Ili so-arlo atum pen jongsi akarjap kluk ave, ining keding ave pulote, lake henolo. Tame na ili so-arlo atum jongsi mesen pulote, pinsomar atum. Pinsomar atum akaheno ta itum pakeng-e. Lalo. Lapen sarmar atum ta, pinsomar atum ta matha nangji labangke, je a lifestyle, monit a generation, halaso abang pamilai et un-e tema isi angdeng pamilai thek nangji. Halalo pulote itum kachingki kachethan angdeng dun nangji. Aphrang a-uve pen non uve atum ke amipi amunpi ta chimilai et thekthelo. Alohai pen amunpi ta chimilai et thekthelo. Apo aso ta chimilai et thekthelo. Seta laso along abangke itum one step ke itum aphi chiru isi kaita keme aphan bor-i nangji. Halalo. Chetherak meme. Kuma ingbochok tangho, paha nangkelong ho ke jinter. Ning oi meme. Kat ke meme le mati. Osomar chetekang meme kali le mati puji. Jo lason. Lasi lahai alongsi monit ke angbong nangjokdunpo. Konane sarpimar, konane pren pen varbop tangho. Kapakoi lam tangho. Rep kangbop tangho. Pu lahui ke kedolo. Lasi lahai abangke itum un-an ke methang adim along chongdat chetolo pen donang. Bang adim ta ko-an ma kelongdak ta longthai do. Sitame itum ke methang adim abangke klem ingtungte, chongdat ingtungte, pi apotlo pulote dak ke selepik. Ta haladak ta same lo keduk ke. Tangte methang adim choklem lote methang osomar pina ahem arit ta chelang longpo. Haladak ta isivet poisa lo, dak ta isivet poisa lo. Lasi la non abangke nelitum abangke nanglitum aphan kethan abangke nangkelang selet pu kali. Nelitum ke chethan chemum teroi nang isi awareness hisap si pini abang laso channel abangke nanglitum aphan thanpon. Si kadokave ta khei longri pameji pute responsible mate arpu kedo ke neli chot kali, nangli chot kali, itum kadokave ta arpu do. Laso arpu abang itum si-on nang. Lalo pulote emethang adim mesenpo. Bang aphan itum pujok thotpo. Halalo. Lapen lason jasi pusi non amu perhet thanlo itum osomar aphar arta kave pusi rep ongre, cholangrem pi pusi ongre lo. Cholangrem ongre alam ta itum chethan nang. Isi abangke nonghet ta chethanlo non ta lelepo. Komane ke apo abang ingda dampo ha kahelo dokok. Ba apai abang tangho. Ha kahelo si kangda da apo anchot. Lahui hui along ke osomar atum ke gap pulo, adak dokoklo. Halaso adak alongsi monit atum ke kaita akahai no aphan kamatha ke-ong. Lasi halaso kamatha, kapamatha longledetji ajakong ke itum methang adim chedo nangpo. Methang adim chedo nangpo. Lapen education ahin sitame teacher atum aphan itum knowledge pinangji, teacher atum aphan lo thanbang atum aphan ta itum pinangji. Damtang alam kita ko netum lahai arju nanglo. Athe la lo thanbang atum le anuttin agyan do-et kali. Parents atum ta latum aphan guide pinangji. Okol a teacher atum methang kethek pen chot apu kalidet nangji. Halalo, lapen ke non ason teacher pu non kethe keding atum aphan an abangke lake eti pudamlo pulote department do, thedung do. Latum aphan jakong, komatlo control. Komatsi control lo, public aphan komatsi control lo, department komatsi control lo, Karbi Anglong aphan komatsi control lo, itum ke Sixth Schedule area dei. Sixth Schedule area pulote itum power ke jate itum exercise un. Tame itum exercise un ida people lo. Itum along jakong ave. Itum kaita chethan customary court do, itum ke customary court do. A customary court abang itum chalu pamenon, pareng pamenon. Kopi mai pima a laws kedo hadak implement pamenon. So ateng pensi latum strict itum order pinangji. Sitame damtang ta neli pu non ta puji. Itum Sixth Schedule alo, itum council dolo, council pen abangke itum ove mi kimi mesenji aphan, itum rat public mesenji aphan abangke kopi akaheno si non alom kejung put ma, hala mathalo pulote latum sitame latum isi aron pass un. Silima non osomar cholangrem ongret pulote isi aron do. Hala government law aron ke dolo lake. Law aron ke dolo. Tame itum tame dak aron cheselam unlang, chesemar unlang. Tame lata selamle. Pi apotlo pulote political party atum ke majok anta nanglo atum ke. Political party ke jok political party lo nanglo ke atum ke lahai rape along ta dundelo, komane murder along ta dundelo, konane lahai along dundelo. Latum ke athema only atum ke vote nangji. Tame laso vote nangji along abangke public ke heno bomlo. Ove kimi loss bomlo. Lasonsi along along non ton border area pen konane ron chedan pen kichi ta dobomlo. Konane school ave amen pen along han along school ave amen pensi bang hem bidun pen school padun. Halahai osomar ta heno bomlo. Konane osomar atum ke jo. Non itum methang Diphu angbong tame ko-an ano ne lahai child trafficking do. Lahai lo mati. Lasi neli puji abangke bisikoi abangke itum aphan nangkachari atum atum abang strict aron bin tokra, council along chepapass ra, public aphan pitha. La-anlo pulote nanglitum chelangnon, laso lahai ot langno, lahai tomon langno ke hamji lake. Sitame latum non mahan lo phere. Council aphan phere nang puta ave. Court aphan ta non pherere. Bang poisa thokdet. Nane police nep chek bang jail do nampo hadak aram u bang apor ding bang cholong dolong. Amatsi monit atum pherere detlo. Seta lason kali, damtang Nirbhaya case dei. Nirbhaya case, Nagaland a-case kelangtha. Bang batai isi hini action a justice kipi pensi non ke chomathai he lahai adim. Dak ta lason nangklem tha ne pu abang ke. Action mate so dak aron pi tha. Pi un latum. Seta pipe, pinon netum pu abang ke. Lalo pulote nanglitum a leadership ta mesenpo, nangli rat aso ta mesenpo, ta do beta. Lasi ke netum council aphan ta choningri ingtung, government aphan ta choningri ingtung, aron muselam chot, aron van chot kali. Akam ta paklem o, pa implement o, action ta en tha. Halasi ne puji. Lasi netum belek ke ave, pini abang ke, lasi ove kimi rilo, nanglitum trending mukha abang akeme trending le charli non, akhai no charli ri. La akhai no ke lahai lo, damtang, ning chedok amen pen, chepat kipe jo pe jai. La solution ali lake. Problem do bodi, nang parents aphan che-face non, nang parents un-edet bodi, gaonbura aphan chethan non, gaonbura un-edet bodi, organization dopik ke, chethan non, organization un-edet bodi, law aron damo. Halo bote problem solve ko. Seta, pumani pen ning chedok, pumani pen chedon un-edet, pumani lason chongthudet, pamen pen nangtum chepathilot tang ho, suicide det tang ho, lake, tumi ong the kali. Lapen lahai a video pen ne lahai ke share abang itum charli nangne. Charli nangne. Lahai kacharli mane anu kaprek aphan harm lo lake. Kapaklem thu toi lo. Si adhek abostu abang ke ilitum methang kamatha pensi, methang chematha pensi lahai abostu abang ke viral dun nangne. Itum labang charli senang. Lasi ke adhek ke content pu pen amen pen, like ke comment ke-ong aphan lahai kalili kelang share dun thappo, tuli dun thappo, lake me kali. Lake nang methang aphan meme, nephan meme, rat aphan meme lo lake. Lasi neli puji, lasi ove kimi atum alert tha, kechotap, drug kechotap ahin nanglitum chiri non, lapen lahai trending langno ta nanglitum chiri non, keme a trending abang ke-en tha, lapen api apo a guardian atum aphan ta nang methang osomar aphan un an ke nanglitum chelang dun tha, chetarlip dun tha, konatsi kedo, komatsi pensi kechelang, kopilo kecho, non kopi angdengsi do, non la-an pining ke matric pass 84% bodi, mo high secondary ke 100% kepalong aphan hai labang nanglitum apu en tha. Lalo pulote nang methang along anong jume chot kali. Pirthe adang ta anong jumepo. Halasi puji. Bang akhai aphan lang tha. Bang akhai atum aphan itum pi ani ani si. Lahai to langrem a news arjulong ma ave. Konane heno dak akam choklem non arju ma arjulong ave. Bang akhai kaporhi pen kaporhi. Kaporhi pen kaporhi. Chothap the, junthap the. Bang pini arni, itum pen, itum adim alongsi, bang building, building lo kaporhi ahin ta ko-an ano ne kethek. Pi apotlo lake, bang akeme si charli apotlo. Itum akhai no charli apotsi, itum akhai no anta pati bomlo. Lasi ning chini nangji. Lasi pini abang ke, nelitum ke isi awareness hisap si nanglitum aphan, atau channel pen kethan. Lasi kadokave ta itum akhei longri kepame ove kimi ke aphan jakong kepidun kepame aphan ke cherap cherap na. Halasi nelitum ke Karbi Anglong Women Justice Forum hoi abang abang ke nanglitum kadokave aphan ta choningrilo. Pen Karbi Anglong Autonomous Council non dobom asorkar sitame un an ke ove kimi aphan akeme atovar than pon tha. Hala ove ban, ove ban lo lake, badan ove kimi atum aphan un an keme atovar than pon tha. Nang methang aphan ta chepame non, ove kimi aphan ta pame non. Halasi nelitum abang ke nanglitum aphan choningrilo.